Toca na pista, toca na favela. Hai, kembali lagi ke channel saya, Suiki Mikis. Nah, dalam update kali ini saya akan bermain mereview senjata double shotgun. Beginilah rupanya, keren ya, keren. Sudah ada duel pistol brutal sama dual shotgun. Oke, beginilah penampakan senjatanya dan damage-nya ini ya, lihat sendiri. Dan saya juga akan mengadakan giveaway 3000 subscriber pada tanggal 6 hari Rabu. Hari Rabu, ingat ya. Jam berapa? Jam gak tau lah. Yang penting hari Rabu aku akan berbagi akun. Satu akun ada kenaiknya, pistol kenaik, mungkin ya, mungkin. Oke, langsung saja kita mencobanya. Musuhnya buset dah, sinyal kok jelek ini sinyalnya. Kacau, sinyalnya jelek cuy.